Deus un zilieg zo e Morbihan, met e norzh ar Morbihan tre, puis just tost-tre da Aodoù un Arvor. Zo ni zo amañ e Zilieg e 50 etre Pondi ha Rostren. Eus un e-kreiz Breizh-tre, quoi. Hag e Zilieg zo poar an 60 a dud. Ba bremañ dre vras kreskañ e ra just un tammig, met pas bihan ha pas kalz. Hag niverenn an dud deus digresket bihan-tre ur mare zo bet. Ha bremañ aoude pemp arnedion pe 30 vloaz, aoude ur mare oan bet dilennedet amañ deus kroget an dud de zont un dro ba er maezioù. Just war ur perzh souezhus-tre, bouzopet ur mare tout an dud hag eus da bell oa kentoc'h tud a zed a Vro-Saoz. Hag amañ zo meus tra 15% d'or an dud hag zo e chom e Zilieg hag eus da Vro-Saoz. Bremañ gojon liesoc'h saozneg eget brezhoneg. Mais aoude paspel zo tud hag zo e tont da pep lec'h e Bro-C'hall. Un dud eus a amañ de glac'h ur vuhez difon, un tammig, ul liamm etre un dud hag faota dezhe bout un tammig siouloc'h ha tout. Un dud de c'hoant de vout e kêrioù bras, ha bepet e redek ha tout un traso. Re yaouank eus amañ eo gost un tier zo marc'hamatoc'h, faota dezhe eo kaout un ti marc'hamat, hag amañ tro-dro d'ur un ti lies zo jardrinioù pe parkoùier. E-raok oa un tammig aesoc'h evidomp peogwir ni boa oa ket aes deja, paour oa ar vro, met bremañ paouroc'h-paourañ emañ ar vro peogwir ur stad dennañ tout un argant d'ar maezioù, quoi. Faota dezhe lakaat ur tcherioù bihan d'un em zimeañ de tcherioù bras. Ha neuze trouet vez un argant a tout traoù de tcherioù bihan, quoi. Neuze ez zo e klac'h lahañ nom troseus un dra sur.